Khai le, Zomi u le naute dam zel hiam? Tuni thugen khat zom to nuam hang ei. In, a beisa a February ni 7 ni-in ah tui lampi a ding a thupi mahmah Panama Canal thu cih kong gen khin a, tua pen a ngai nai lo om leh na en kik leu cin, tua tawh kizom in ah tu-in ah a zom a gen to thei ding suak hang ei. In hih Panama tumiau i cih Panama Canal pen Trump in ah hih pen American te ahi, ka la kik ding hi ci-in ah a gen pen i za a zong tu-in ah a la kik takpi zo dinmun hong tung ta ci ni maw. In ah hih Panama tumiau pen Atlantic le Pacific tuipi maw, tuipi tua gel a kikawmkhopna, a kigawmkhopna lian hi in ah, tua gel ah Barbary seihkan le Cristobal seihkan hihte nih ah pen seihkan a nei maw, a nei company pen Sente hi in ah, a min pen Kah Shang Li, Kah Shang Li a kici pa in ah hih seihkante pen a man a nei ahi hi. In, hih Kah Shang Li in ah American company te tungah hih seihkan pen a zuak loh theih loh dingin Trump in a nung pan a phih a pia ci ni maw, a nung pan a tawsawn ci mai ni. In, tua ahih ciangin Kah Shang Li in zong American company BlackRock kicite zuak hi ci maw. In, Kah Shang Li in ah gam 23 ah tembaw seihkan pen 43 ama company in a nei hi in ah, tu-in ah hong zuak ciangin hih Panama seihkan bek zuak lo in ah gam 23 a om a neih seihkan 43 a vekpi in ah billion, 22.8 billion tawh BlackRock te kiangah zuak hi ci maw. In, leitungah seihkan lian, tembaw seihkan lian mahmah thum a om hi a, tua sungah hih Panama Canal seihkan pen khat a kihel ci ni maw. In, tua hi in ah tu-in ah Kah Shang Li khut sung panin ah American company BlackRock khut sungah hong tung ta hi ci. In, Kah Shang Li in ah hih Panama seihkan panin ah nungkum in a met bangzah ngah hiam cih leh 1.3 billion ngah zo hi ci maw. Tua hi in ah hih seihkan leitung bup ah a neih 43 pen 22.8 billion bek tawh a zuak pen bangci dia, a nungsang ah maw, a nauhkuai ah President Trump in ah phih a a piak hi cih pen kinak muh theih mahmah hi ci maw. Bang hang hiam cih leh hih seihkan i cihte pen, hih tembaw seihkan i cihte pen pathawi naingan yi a yah maw, geopolitics a ding a a thupi lua mahmah ahih man a, bangci dia, nang na lei nop hun a a kilei thei thu hi lo maw. Bangci a kuaman zong hong zuak, sum le pai na neih man a kuaman zong zuak ding hi lo. Bang hang hiam cih leh galvai a ding ahi zong, kongtuai yi a ding ahi zong, leitung a ding a nak thupi mahmah tembaw seihte ahih man a, i lei nop hun hun a a kingah zo peuhmah lo ding tembaw seihkante ahih ciang a Trump in ah a nung pan a bangci a phih a pressure a piak ciang a Kah Shang Li in zong zuak loh theih loh dinmun a om in ah, BlackRock te in ah 22.8 billion tawh hong ngah zo suak maw. In 1997 kum in ah Kah Shang Li in ah hih seihkan a ngah theih nading in ah lilan bawl, kibawl in ah, tua zong American company pawlkhat tawh zong lilan kidem in ah, a tawpna Kah Shang Li in ah aman hih lilan hong zo ci ni maw, aman lilan hong zawh ciang a ama khut sung hong tung ci ni. In tua a kipan pen American pen lungkim nawn pha lo maw. In tua lai a America gam a kongtuai yi a duan yi mu pen Mickey Kantor a kici pa hi in ah, tua in ah Panama ah President pen Rivera a kici hi in ah, tua hun laitaka bangcia Bechtel Corporation a kici America company in ah hih Panama Canal seihkan pen a ngah theih nadinga American kongtuai a duanyimu pan ah deihsak ci ni maw? Deihsak in ahi zongin ah tua kawmkal ah Ka Sheng Li in ah hong ngah zaw suak ahih ciangin American te in ah 1997 pek a kipan a lungkim lo ci ni maw? In tua lai in ah American te i Panama gam tanmu ci ni maw? Tan amat pen William Hodge kici khat hi in ah, aman hih zong lungkim lo ahih ciangin hih Panama kongtuai i huanci a sem tua lai Raul Arango kici, Raul Arango kici pa maw? In tua pan ah a li lansuai a bawl dan pen a gati a cianpiat chahsamu om hi maw, khemna om hi, golhguk piakna om hi ci in ah hih American tan amat William Hodge zong lungkim lo maw, 97 a kipek a maw, hong piankhiat a kipan. In tua ciangin ah 1999 kum in zong California pine a Republican Hluttaw amat Dana Rohrabacher a kici nu in, tua in zong hih Panama tumiang mawk pen Sen company te khut sungah i tunsak lawmlawm pen ngeina om lo hi ci in ah mawhsakna nei maw? In tua lai-ah American gamah tamada pen Bill Clinton hi in ah, hih President Clinton in hih pen Sen kumpi tungah, Sen kumpi i tawh a ni kat a maw, Sen kumpi tawh kizom a na a sem Ka Sheng Li dan a mite khut sungah a tunsak pen ngeina om lo hi ci in zong tua California Republican Hluttaw amat Dana Rohrabacher in zong mawhsakna nei maw? In 1997 a kipan a American te in ah hih Panama tumiang ci ni maw, hih canal pen amau khut sungah om lo a kipan a encik, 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 tu in ah kum tam sim maw, kum 25 bang hong hih toh ciangin tamada a setset in tua kum 20 val sungah encik, encik, a yang bangmah kicih lo toto in ah, ahi zongin ah tu in ah kum 25 bang hih toh ciangin hih pen bang le bang le ci in ah President Trump hong tun, ama hun hong a tam nihna hong tun kik ciangin hih pen i lak kik loh phamawh hi. Bang hang hiam cih leh hih pen leitung bup tui lampi tawh kisai kongtuai yi a dingin ah bangci a, a yi pa mahmah maw, thupi lua mahmah, gentehna mihing pumpi bang hi leh i lu, i gawl, i pumpi, i khe dong in genteh leng, hih Panama Canal pen i gawl tawh a kibang hi ci maw. Tua Panama i gawl, i an nek sukna, i valhna i gawl pen kigak tan, kigak lian le pen mihing pen a lem nawn lo ding zah khatin a gentehna uh maw. In Panama tumiang zong American te in ah i kep kei a le hih pen hi thei nawn lo ding hi. Bang hang hiam cih leh American te i tembaw a tamzaw maw, a tamzaw pen American tembaw pen hih Panama Canal tawnin ah a pai den kei. In ah kong ten tembaw bek hi lo in ah galkap tembawte zong bangci a tatsat lo a, American East Coast le West Coast a kawm ciangin hih teng pen a tolh loh phamawh ciangin America te a dingin ah hih pen thupi lua mahmah ciangin Trump in ah bangci a a lo theih lo a, hih Ka Sheng Li company pen pressure pian, hei, nong zuak kul ding hi maw, nong zuak kei leh hih pen hong kiteng ding hi, galkap tha tawh kong lak uh kul ding hi cih zah dongah a gen ciangah Gao Zhongli in zong BlackRock Company ah leitung bup a a neih seihkan 43 a vekin ah a zuak ahi hi ci maw. In tua hi in ah hih leitung, hih Panama Canal pen leitung bup a tuilam tawh kisai a tembawte i seh sawm suah seh khat in ah hih Panama Canal pen a kizang hi ci maw. A percent in ah ci leng maw, leitung bup yilan kong tuai i sanit a ding in ah se pong ta pong ci maw, in a thupit dan maw. Tua hi in ah tu-in ah BlackRock in ah hih Panama Canal a kipan leitung bup a Gao Zhongli, sorry, Gao Zhongli neihsa seihkan 43 hong lei ciangah hih BlackRock Company a ding in ah ama i neihsa pen hong khangto beh lai ding dinmun a om ci ni maw. In American stock market bang lunglut i hih leh BlackRock i cih pen a nasia mahmah, American gam a ding a bangci a neihsa a tam penpen company ci mai ni ei maw. In BlackRock i neihsa pen bangzah pha ta hiam cih leh trillion dollar, trillion 10 bang pha ta ding a ki-um maw hi ci maw, BlackRock te hauk dan maw. In tua leh BlackRock i a nungah kua hiam, BlackRock kua neihsa hiam maw, BlackRock a boss pi kua hiam, tu dong kua man BlackRock pen kua neihsa hiam cih kithei zo lo ci ni maw. Ahi zongin ah Bank of America cih bang, tua Vanguard cih bang company lian share tampi, company muanhuai tampi in BlackRock ah investment bawl uh maw. In tua leh BlackRock pen a pai, bangci a paisian kithei lo ci mai ni maw, a boss kithei lo. In ah BlackRock pen bangci a mipi in ah a stock a lei theih maw, public i neihsa ci mai ni. Ahi zongin a naukuai taktak ah BlackRock pen a handle taktak pen US kumpi mah hi ding hi ci a ki-um maw ci ni. In BlackRock i neihsa den a i gen mah pen ah US dollar 10 trillion bang a pha ding hi ta hi ci maw. In leitungah BlackRock tawh hih tua tuilam tawh kisai a company nasepna maw, seihkan lian thum om in ah tua Panama Canal tawh hih Gao Zhongli i zuak seihkan teng maw, tua teng tu-in ah BlackRock in a nei hi ta. In company lian, leitung bup ah tui tawh kisai maw, port, tembaw seihkan tawh kisai company lianpi thum a om sungah BlackRock pen khat ah hong kihel ta. Tua ciang a dang khat pen Singapore te i Singapore kumpi neihsa ahi PSA International hi in ah, a dang khat leuleu pen Sen kumpite neihsa China Merchants Port kici in ah, hih port, seihkan tawh kisai, tembaw seihkan tawh kisai company lianpi thum a om sungah tun BlackRock American company pen khat in hong kihel ta hi ci maw. In tua hi in ah tua leh hih Gao Zhongli i cih kua hi mawk hiam, hih pa pen bangci a a lamdang mahmah leh a na tei lua mahmah khat hi ci maw. In Gao Zhongli pen Hong Kong pan a khangkhia hi in ah, Hong Kong te ci ni in ah. In Sen gam ah Xi Jinping in ah kumpi hong ngah ciangin ah Gao Zhongli zong bangci a Xi Jinping tawh va kimu in ah bangteng kiho uh cih pen kua media kuamah mah in ah bangci a zong kuaman thei lo ci mai ni maw, tu dong pauhcia lo in ah hih ci om cip. Hih Xi Jinping tawh hong kimuh khit a kipan a Gao Zhongli in ah Sen gam ah a neihsa khempeuh zuak mang. Tua ciang a Hong Kong a a neihsa zong a tamzaw ci ni maw, a vekpi phial mah a zuak mang in ah amah London, UK ah maw, UK ah lal ci ni, UK ah lal in ah, UK a tun ciang a zong om mawkmawk lo in ah, UK gam a ding a, bangci a company lian teng ah aman a sum teng pen ရင်းနှီးမြှုပ်နှံ mu ci ni maw, investment bawl mang hi ci. In bang teng a bawl hiam cih leh tui, hih mei, tua ciang mei leng lam, tua ciang tembaw seihkan lam cihte pawl hih United Kingdom gam sunga om company hih bang, mipi tawh kisai company tampi tak, hih mei tawh kisai a bang ci leng, 25% bang, UK gam i 25% hih meitha tawh kisai ah aman ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှု nei hi ci maw, okay maw. Tua ciang hih natural gas lam tawh kisai datnguih, သဘာဝ datnguih lam ah zong 30% bang aman ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှု bawl hi ci maw, okay. Tua ciang a tui, UK gam bup tui piakna zong 7% bang ama hi ci maw. Tua khit ciang a hih ဆက်သွယ်ရေး lam maw, telecommunication ahi zong tua ciang ပို့ဆောင် ဆက်သွယ်ရေး lam ahi zong tua ah zong UK gam i ဆက်သွယ်ရေး sung aman 40% ci, 40% bang aman, ama ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှု kihel hi ci. Tua ciang a tembaw cian, UK gam i tongpong tapong pen aman, ama neihsa suak hi ci. Tua ciang a bangci a leitang mahmah zong eka 500,000 bang pen aman UK gam ah aman ရင်းနှီးမြှုပ်နှံ maw, investment bawl in ah lei ci mai ni maw. In ah tua hin UK kumpi in lah bangci a omsak lel in ah, amah pen suak taktak a omsak lel in ah hih neihsa khempeuh zong hih Ga Shengli i min mah tawh omsak hithiat lel uh hi hi ci maw. Ahi zongin ah UK kumpi in bel hih teng Ga Shengli a hi ci hang, kumpi in zong bang ngimna nei hi ding hiam, amau neihsa mah a tuat lel, kumpi neihsa mah a tuat lel hiam bel thei lo maw. In tua bang zahta mihau khat hi in ah, bangci a a hauhna pen bangci a kilangtang a om khol lo napi, a sim tham a hauh cih tak a hau khat hi maw. In tua hi in ah tu in ah Trump in ah, hei, hih na seihkante pen hong zuak ding na hiam maw? A diakin hih Panama Canal pen tua hi nong zuak ding hiam? Nong zuak kei zenzen leh ken American Navy te maw, tui, ရေတပ်te pen hong paisak leng, hong kiteng veve ding hi maw. Tua hi leh pia khat zong ngah lo ding hi teh maw. In tu in ah hih bang a kong ngih nai lai in ah, hong zuak hi lecin pen sum pen a tawm a tam ngah sam ding hi teh maw. In na lungkim zah zong ngah thei, ngah lo thei, ahi zongin ah American tatte maw, galkapte hong kipaisak leh pen bangmah na ngah loh sangin ah, a vekpi a na mawk sup liang sangin ah a kizuak a kilei hi leh hoih zaw ding hi cih teng tawh na hopih ciang a, hih Ga Shengli in zong ama neihsa leitungah tembaw seih 43 pen American company BlackRock khut sungah 22.8 billion tawh zuak khia hi ci. In tua hi in ah leitungah seihkan company thum sungah American company hong kihel cilna maw, BlackRock pen tun hong kihel hi in ah, a dang seihkan company den a i gensa PSA International Singapore te a, China Merchants Port Sen te a cih bang hi in ah, hih tui lam tawh kisai kong tua i pen American, Singapore, China cih bang thum in ah leitung hong uk ding uh suak ta maw. Tua hi in hong muh nop semsem ding leh kong tua i te koici bang piang ding. Hih kong tua i bek hi lo in hih tembaw tui lampite pen den a i gensa mah pen ah ပထဝီနိုင်ငံရေး a ding maw. ပထဝီနိုင်ငံရေး i cih ciang geopolitics hi in ah thupi lua mahmah ci ni maw, galvai a ding ahi zongin ah thu khat la khat om leh hih seihkan te i dinmun pen thupi mahmah maw. Sen kumpi bangin ah galkap tembaw pen bangcia li, thum a nei khin hi inah maw. Thum nei khin inah a lina pen a lam laitak hi ci maw. A lina lam, a lam san laitak hi inah, tua le hih galkap tembawte pen koi ah parking ding maw. Tembaw khat i neih ciangah a parking ding a thupi mahmah in, tua hin a parking fee pen a kipia ngekngek hi in. In Panama seikan bang tua Cushing li in a nei lai hileh Sente inah hih a zi tat tembaw, a lianten tembaw ci ni maw, a lianten hih vanlengten, vanlengpua tembaw pen bangcia a man olno taka Panama port ah bangcia parking bawl thei ding dinmun ah om e. Tua pen American in phal peuhmah lo ci ni maw. Phal lo ahih cianga zong bangcia a lo thei lo a Panama seikan pen a lakhia uh ci mai ni maw. Tua hin hih Panama seikan i, hih Cushing li i seikan 43 teng pen a zenzen inah Sen company dang maw, suakta taka a zuak hileh pen billion 40, billion 50 a ngah lo ding hi ci maw. Ahi zongin American kumpi Trump i vaihawmna tawh Cushing li inah 22.8 bek tawh BlackRock tungah hong zuak suak maw. Tua hin hih tembaw seikante a zi pa muh maw, pathawi naingan yi a dinga lianten tembawte a saih nadinga thupi lo mahmah ci maw. In tua hin tuna Panama seikan a bang American tembawte, galkap tembawte ahi zongin, kongten tembawte ahi zongin a pai cianginah hih Panama Canal pen a tot simin sum piak kul nawn lo ding maw, American tembaw ahih nak leh. Ahi zonginah Sen kongte tembawte ahih leh pen a zah nih, a zah thum banga sum pia ngekngek ding uh inah, tua teng tawh hih Panama seikan ah galkap, American galkapte a dinga inn ci ni maw, buildingte kilam dinginah, tua tawh Sente i kongten tembaw tungah a khah cing uh e ci ni maw, a tam zaw tham lak beh dingin tua tawh American te a dinga maw, in a sau a ute, building tuamtuamte Panama Canal a ding ah hong lam toto dingin mun hong la toto ding uh hi ci maw. In tua hinah hih Trump in zong Cushing li neihsa a company pen Cheung Kong Holdings kici inah, hih Cheung Kong Holdings pen sumhau lo mahmah sim ahih cianga, i Cheung Kong Holdings i neihsa dollar teng pen American kumpi in zong tuna bangcia hoihtak na om khinkhian kei leh na neihsa teng hong kikhaktansak ding hi cih dan khawnga na chengcheuh to, na chengcheuh to ahih cianga tua dinmun hong tungta hi inah, tuna hih seikan 43 pen BlackRock khut sungah om ciangin bang hong hita hiam cih leh a ut bangbanga a man hong, BlackRock inah American kumpi inah hong kasa ding, hong kimawlpih ding hita in, gentehna nang temta tawi inah ngasa pen na ut bangbanga phei at ding maw, tung at ding maw, na ut banga at thei maw, nang ngasa na huan ding pen tua mah bang tawh kibang hi ci maw. In hih seikan teng 43 pen BlackRock American company sungah om cianga tua seikan teng a tawn ding, tua seikante ah bangcia a parking a bawl ding Sen tembaw khempeuh pen bangcia American tenah a ut bangbanga maw, tung at ding maw, phei at ding maw, a ut banga a khah ci maw, a sumte la thei ding, tax te la thei ding cih bang dinmun hong tungta suak hi ci ei maw. In tua hinah tuni i thugenna tua teng cisak ninah, leitung pen kidemna hinah, mataw, In kidemdem ding, lungkim om ngei lo, kidemdem ding, kidemdem ding cih hi na, a tawpna Lai Siangtho i gensa mah banah, bangcia galpi mah tong kizomto a leitung pen hun khat ciang a bei ding a cih pen a bei ding mah dinmun manawh toto sa mawk ing ei. Lungdam ei leh thu ngaihsak khempeuh le like, subscribe le comment tuamtuam hong piaksak, share sakte lungdam mahmah, Topan thupha hong pia hen aw. In i gen nop tam lua mahmah lai in news pen tam lua. Ina a thupi diak bangcia, hihte pawl pen bangcia hih media tuamtuam le news tuamtuam ah a om mengmeng lo. Ahi zong a thupi mahmah a, bangcia a sungtawng a thu pian teng, a theihhuai teng tengkhia tengkhia hong gen a kinei hi ngei. Thang pia khempeuh Topan thupha hong pia hen la, i theihna a kibehlap hong hisak ta hen. Lungdam.